Ya, mw'ishure ndi kumwe n'abandi, juste nyene bambona yuko nije nari mugufi muri bo, nkaba muto muto. Ego. Niyo hageze nk'inkino, donc aho ukina rero n'abandi, eh? Hari imikino kuko ndazi myinshi usanga isaba inguvu. Ego. Eh? Ico gihe wari santareze uriko urakina mu bandi? Bon, ni ukuvuga yuko maze kumenyera, nshitse mu w'icenda, mu w'icenda niho nagiye guhura n'akagorane, twigana n'ibihungu bikuze, nyene bikaguma bincokoza bigirante. Harageze aho ngira ishavu nanje, ndumva umengo, nkumva umengo ndabanse. Wowe tuzirino bene utwo ntitwize kubaho. Yes, twarabayeho kenshi. Haje aho niga banyita Gasongo. Bakwita Gasongo kandi ariwo uri Banyita mugufi Gasongo. mu bandi. Yego, uwundi mwanya naho bakantazira wa wundi ahora akina amakomedi, Kamanda. Kamanda, okay. Yego. Bo ari igihe kenshi umuntu akuvuga ko ikintu washaka kikuriko, mugabo we ntucakire. Par exemple, nk'ubu wewe akavuga ati: "Mugisha, uri mugufi vraiment", bigaca bikubabaza. Est-ce vyari bikwiye kukubabaza canke ntivyari bikwiye kukubabaza? Okay, Limo TV tubaramutse cyane, tubaha ikaze. Je ni Homme du Changement. Reka tunabipfuriza amahoro y'Imana n'abantu, maze hiyongereko amagara meza n'amafaranga. Uyu munsi turi kumwe na Mugisha. Mugisha, umeze neza? Tumeze neza rwose. Cyane rwose. Ash, ukuri. Ariko umunsi ndabona udashobora nk'uko vyahora. Mugisha, umunsi umuntu umengo nturi sharp nk'uko vyahora. Sha, birashika nyene, urabona ukungene bimeze, juste uko umuntu aramutse, uko umuntu avyutse siko siko yirirwa. Siko yirirwa. Yego. Okay, Mugisha hariho abamuzi mu bikino vya komedi, mu bintu bitandukanye. Ku munsi wa mbere Mugisha je ndakubona, bon, naratangaye vraiment. Hari ico gituma je naje nshaka ni uyu muntu ndashaka ko tuyaga tu. Mugisha, bo tuyaze neza neza, Mugisha ninde? Bon, Mugisha nkuko batangwa bivuga, nyene ni Mugisha wo ngaha nyene, bon, juste nyene ngaha iwacu ku Musaga. Hanyuma nyene jewe bon, nkuko batanguye bivuga, nabise impano. Impano juste nabuze aho ndayigaragariza. Yego. Jewe Impano ku munsi ndayifise. wa mbere abakunyeretse bambwira ngo ujya ngo ni umukomedi nyene ngo adasanzwe. Mugabo ndaraba je nsanga nta hantu na hamwe umengo ndakuzi mu bakomediye nzi cyangwa mu mavideo nkunda kubona, donc sindakuzimo cane. Mugabo abakunyeretse bakambwira ati: "Ujya ni umukomedi akomeye gute?" Donc ndabakuzi kuri ya mpano, mugabo udafise aho yigaragaza nkuko bivuze. Okay, bon, juste nyene nabanzi nyene ngaho mu quartier, quartier mbayemwo nyene, naho dusanzwe tugirira nyene amarépétition, amarépétition ajanye n'ivyo. Ego, benshi bama bambona muri ivyo. Ego. Okay, mbo beha burya Mugisha yaraciye kw'ishuri, sinzi. Okay, Mugisha je naraciye kw'ishure. Naraciye kw'ishure, muga sinarose uburyo bwo kubandanya. Just narashitse mu 12. Aha, ahubwo nico gituma numvise n'agafaransa ari keza. Okay, muri 12. Ego. Okay, Mugisha, haheze igihe kinini uvuye mbe kw'ishuri? Haraheze imyaka 3 iraheze. Imyaka 3? Yes, haraheze imyaka 3. Imyaka 3 si myinshi, ushobora kuba wewe wariko wiga ukuze. Birashika, birashika. Birashika. Okay, bo Mugisha, uyu munsi uvuze ko uri umukomedien, ariko bo ku rundi ruhande wavuze mbwa ngo ntugira aho bigaragariza. Bo nta matimu urimwo, kuko murabona umengo hariho imigwi, abakinyi ba komedi benshi barinze kugira imigwi. Wowe nta mugwi urimo? Yes, umugwi urahari, umugwi urahari, mugabo nyene ni wa mugwi. Juste ucumbagira ukuntu cumbagira, ego. Cyane cyane benshi ugasanga bo barafise uwo mwete wo gukina, mugabo ntibagira igikoresho na kimwe nk'akarorero. Yes, ego. Nk'uko ubivuze, ego vraiment. Iruhande k'umurere y'ivyo, Mugisha uno munsi abayemwo, Mugisha, kugira twinjire neza na neza mu buzima, tumenye Mugisha uburyo yakuze. Harya wavukiye ku Musaga nyene? Ego, navukiye ku Musaga. Ku Musaga, abantu bahumve, ntituvuze mu Mpimba, tuvuze muri quartier Musaga. Ego. Hariho abantu iyo bumvise Musaga toujours baca bumva Impimba. Cane cane nk'abataba mu micungararo ya hafi. Okay, wakuriye ngaha ku Musaga? Ego, nakuriye. Hama uraja mw'ishure. Ku bantu ngira ngo n'ubundi bashobora kuba bakubona, basanzwe babona yuko uri mugufiya canke ufise taille ntonto. Mw'ishure, Mugisha, vyari bimeze gute uri kumwe n'abandi? Ya, mw'ishure ndi kumwe n'abandi, juste nyene bambona yuko nije nari mugufi muri bo, nkaba muto muto, ego. Niyo hageze nk'inkino, donc aho ukina rero n'abandi, eh? Hari imikino kiko ndazi myinshi usanga isaba inguvu. Ego. Eh? Ico gihe wari santareze uriko urakina mu bandi? Bon, ni ukuvuga yuko maze kumenyera, nshitse mu w'icenda, mu w'icenda niho nagiye guhura n'akagorane, twigana n'ibihungu bikuze, nyene bikaguma bincokoza bigirante. Harageze aho ngira ishavu nanje, ndumva umengo, nkumva umengo ndabanse. Mugabo petit à petit ndiko ndamenyera, nabonye umengo nibisanzwe. Nabonye umengo nibisanzwe. Yego. Bo ari igihe kenshi umuntu akuvuga ko ikintu washaka kikuriko, mugabo we ntucakire. Par exemple, nko wewe akavuga ati: "Mugisha, uri mugufi vraiment", bigaca bikubabaza. Est-ce que vyari bikwiye kukubabaza canke ntivyari bikwiye kukubabaza? Bon, nyene muri rusangi ntivyari bikwiye kubabaza umuntu, kuko uca usanga ariko Imana iba yarakuremye, hanyuma ukabaho umeze uko. Ego, je nimvira yuko muri benshi bitobababaza vraiment. Ahubwo ukabiryohererwa gose. Bo hariho Mugisha umugabo nabonye muri Tanzania, murefu sana, ni murefu sana, ariko aho kumutazirira uburebure, we bamwitiriye ubugufi, nkuko kenshi baca bafata abantu bagufi bakabatazira ngo ni ba gasongo. Uwo tuzirino bene utwo ntitwize kubaho. Yes, twarabayeho kenshi. Haje aho niga banyita gasongo. Bakwita gasongo kandi ariwo uri Banyita mugufi gasongo. mu bandi. Yego, uwundi mwanya naho bakantazira wa wundi ahora akina amakomedi, Kamanda. Kamanda, okay. Yego. Kamanda, barantazira. Mugabo urasumba Kamanda. Kamanda uburebure vraiment. Oh. Okay, bo mu bintu nabonye kuri uwo muntu, kenshi uwo muremure uwo muri Tanzania ni murefu vraiment, ko ararenze metero 2 na wowe rero yaciye aba proud, kuko nawe nyine ubwiwe byari bimugoye, yabona umenga arabangamiwe, aruta abandi bantu bose, ariko aragenda abandi umengo ni abana. Mugabo yaciye avyakira, aca atangura no kubikinisha amafilme, kubigirisha amapublicité, nkuko ubona n'aba Kamanda kenshi bafashe ubugufi bwabo, atereka tububyaze umusaruro, bawutwara muri comédie. Wewe kumva rero uri mugufi, urumva umengo biracakubangamiye, cyangwa urabona ati ahubwo ikintu ndashobora kugikoresha nk'impano nayo, sinzi? Bo jewe kuri ubwo aho ngereye ntibikimbabaza rwose, ahubwo nashaka kubikoresha. Just nkuko natanguye ndabikubwira, nabuze aho ndabikoreshereza. Yego, nashaka kubikoresha mu bisanzwe, yego, ndabigaragaze, ngaragarize, dufate abantu ico ushoboye. Abantu icyo nshoboye. Yego. Uyu munsi dufate nk'umuntu aza kubona kino kiganiro, akavuga ati: "Mugisha hoho, reka ngiye kumuri ndamukoresha." Donc ari nk'umuntu agiye kurondera kugira mukorane muri ico gisata ca cinéma comédie, birashoboka? Ukuri birashoboka rwose. Ahubwo nanjye nibyo nashaka rwose. Yego. None mbo sinzi, nk'ubu nko ku muntu nawo ashobora kuba aravye kino kiganiro akavuga ati: Okay, kama noze Mugisha rero numva ndamukeneye. Mbega ushaka kuduha akanimero kawe? Bon, nimero irahari, mugabo nk'uko nyene bisanzwe bitegekanye muri ino misi akanimero ntako, mugabo. Donc nta telefone iwawe ufise? Nta telefone yiwanje mfise. Yego, muga nkaho ushobora kundondera bakambwira hariho. Yego. Kumurengera ngo iyo nimero urashobora kuyimpa, uzumva afise ikintu kanaka mwokorana azaca kurondera, cyangwa ahubwo n'uwo gutereye agatelefone abantu muriko muraturaba. Hariho kumva yo mutereye agatelefone, navyo abikoze ushobora ari igikorwa ciza cane. Okay, Mugisha, jewe umunsi umwe ndumva ashaka kuza gutestinga canke mbone ibintu uburyo ubikora, uburyo ukina, hama ndabikora filime nabibonye. Nta kibazo. Nta kibazo kabisa. Mbe wavuze ko uba ku Musaga neza na neza amaja hehe? Okay, mba ku Musaga ahantu bitwa mu Gikota. Gikoto? Yego. Mu Gikoto ni ahantu abantu bakunda kudobera, ariko n'abo bahadoberamo kameme ahantu hose hashobora kuba abantu hakwiye kubahwa. Okay, sinzi nimba hari ikindi kintu wumva peut-être abantu bari bakwiye kumenyaga, Mugisha, no twaba tugiye tutavuze. Nk'ikintu abantu bari bakwiye kumenya? Yego, kuri Mugisha ariko. Kuri jewe, ni ukuvuga yuko nyene nk'uko natanguye ndabitemwanya ukungene nabayeho, ukungene mbaho, kuvuga yuko abantu bari bakwiye kumenya yuko umuntu ari umuntu, juste umuntu ari umuntu, tugafashanya muri utu Peu importe n'utu. Uko ari kose ni umuntu. Yego. Tugafashanya muri utu n'utu kugira ngo juste nk'umuntu afise impano kanaka kugira ngo ayigaragaze. Hariho abantu benshi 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 bapfanye impano, bapfanye impano ku kubura uwubafata mu mugongo. Yego. Okay, mugabo sinogeje nawe ntabajije kano kabazo. Mugisha, warigeze unywa itabi? Oya. Nta tabi unywa n'ubu ntaryo unywa? Bon, oya, nta n'iryo nigeze. Nta n'iryo nigeze vraiment. Mugabo akayoga ni kenshi ku Musaga, ko ngo abantu ngo murakunda inzoga kabisa. Yes, akayoga mbo ni buke buke nyene, si kuvuga yuko ngo ni ibintu vya hatari. Oya, kamwe tubiri, bon, turakwiye. Yego. Okay, Mugisha, reka ndagushimire rero cyane. Urakoze rwose. Okay, ariko baradukurikira kuri Limo TV, murashobora kwiyabonesha kuri Facebook na YouTube, hose muradusangaho Limo TV. Dore twisangira ibiganiro, ari aho bikeneye ko dutwenga dutwenge, ari aho bikenewe ko twiga twige. Yes, turabakunda cyane rero, mwari kumwe nawe mudisha nyuma. Bye bye.